Ulapha endlini, uSimakade, uSimakade. Haleluya, haleluya. Mandinibulise bathandekayo egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, amen. Nakulo nyaka ndisasindisekile. Inkosi ke mayisikelele. Andisindiswanga nje, ndisindisekile. Haleluya. Umntu uthi umsindisa angasindiseki. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Umntu uyasindiswa athi asindiseke bazalwane. Haleluya. Funeka aqala asindiswa apha kuye. Haleluya. Asindiswe phi? Because olona tshaba lwakho nguwe. Your enemy is yourself. Haleluya. Uthi kuthetha inyani wena ubusilwa nayo. Nguwe lolwa nayo, ayotshomi yakho. Ayingomntu ukuguqulela le nto ithethwa. Kodwa wena ulwa nantoni? Ulwa nale nto ithethwa kuyivayo. Uthi ube namaqhinga namacebo okuyijika ngale ndlela uyiva ngayo, ufuna uyisa kule ndlela uyicingela ngayo. Ayisuka madoda. Yiyo le nto uThixo wacinga icebo lokuba umntu amsindise apha kuye. Amen. Wamenzela isazela. Into mandinibuseke bathandekayo. Semnandi mani ukunibona kulo nyaka. Amen. Nkosi ke mayisike. Ubuyile mtshana? Sithe sivala ubungekho mtshana. Sikukhumbula. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. Bhetele xa ubuyile siyabonga. Nkosi ke mayibe nathi. Baninzi abantu abanqabile apha xa xa besivala. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. Sifuna ubabona kulo nyaka. Amen. Nkosi ke mayisikelele. Andikhathali uba niyatyhafa endleleni kodwa kulo nyaka nithi xa nisiva. Haleluya. Sivula lo nyaka sibheka phambili. Nkosi ke mayisikelele. Kodwa nityhafiswe kuthi niyivile yona inyaniso. Amen. Haleluya. Nityhafe noba nitheni niyivile inyaniso. Haleluya. Ningafuni ukusindiseka apha kuni. Amen. Nkosi ke mayisikelele. Ndiyabulisa kootata endiqalayo babona phakathi kwethu. Haleluya. Ngokamzaya ke mithethayo. Ndiphuma kuhlanga lamabamba. Sinsiwe bazalwane. Ndiyindoda eshadile enomfazi omnye. Haleluya. Nabantwana abaninzi. Haleluya. Ngokunceda ilitsho kusebhayibhile. Haleluya. Ithi ibhayibhile Nkosi yabantsikelele. Intsikelelo. Kho amadoda atshatileyo noma 20 years etshatile akafumani bantwana. Haleluya. Funa nasengcini ithi bheke emaxhweleni sindisiwe ke mhlawumbi enye. Qha yakuba machochwe ngobusuku ngoba ifuna le ntsikelelo. Kanti mnye umnikazi wentsikelelo. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. Simbonga kuThixo ngaloo nto. Haleluya. So siyanamkela phakathi kwethu. Asikhethi buso bamntu la. Amen. Sithanda bonke abantu. Samkela bonke abantu. Haleluya. Sifuna nazi kwikhaya ini uba umuntu usindisiwe noma engasindiswanga uma efika alalele ukuthi sithini. Haleluya. Eve as adjust kule nto siyithethayo. Hayi uba uyamkeli le nto siyithethayo, khululekile torho umnyango uvuliwe. Haleluya. UThixo akafosi mntu bazalwane. Uthi osukubethanda ukundilandela makazincame. Haleluya. Le nto ilapha kuwe uyafuna nokuzincama. Haleluya. Siyanamkela botata. Sikhonza uThixo ophilayo. Esingathi ukwelibandla kuphela. Ngoba lithi iBhayibhile one day uJesu ehamba nabafundi bakhe eshumayela. Haleluya. Kuze abazalwane bakhe bathi hey sidibene nabanye abazalwane apha beshumayela. Bephilisa bekhwaza igama lakho sibalele. Asavuma tu ngoba bahambi nawe. Uthi uJesu imani imani imani. Nine mistake. Abantu abangachasene nami. Bangecala lethu. Haleluya. Uba babize igama lam, that means aba bantu bahamba nathi. Bafundiswe ngam, bahamba nabantu. Inkosi yabayisikelele. Kwakuthiwa kaloku intsindiso yinto yabantu abathile, yinto yelaa bandla, yinto yabantu. Haleluya. Ngoku siyafumaniseka hayi mani abantu bayasindiswa basindiseke besemabandleni wabo. Inkosi yabayisikelele. Bakhwaza umsindo ozayo wentsindiso ukuthi uYesu uyasindisa. Besemantoni? Haleluya. Sayifumana hayi mani ongachasene nathi ungecala. Inkosi ke mayisikelele. So siyanamkela botata. Sinamkela ngokuvuya nangothando. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Feel free apha phakathi kwethu namkelekile.